Kedamtang arni phai 30 arni lakha 24 Deopani constituency along BJP aparty pen non nangkeleji Vosik niphai 8 arni MAC kilik along kachepatedunji abangphu Srobon Telenga ahin pen apolling tin vote kerek ajaimek kedengpon. Non malom prekjam Rachari Asong pen kilik along karjapdun abangphu abangphi atum arong arong along vote kehang amei kepadoponbom asonsi lakha 24 Deopani constituency along ta BJP asong pen karjapdun Srobon Telenga pen methang a constituency along vote kehang amei padoponlo. Lasonsi Rongagora, Katimung polling lapen Tarkong Limjar polling along setame vote kerek ajaimek padopon. Laso amei along Alice Teronpi, Chandra Singnar, Basapi Teronpi, Thomas Terang, Elvin Teron, Bimol Karketa, Ramsing Timung, Robinson Teron, Emmanuel Terang, Jina Lekthepi, Ramsing Terang lapen BJP aparty along klemrapet kethe kiding atum setame chetongdunsi kedamtang arni phai 31 polling tin along vote kerek amei kepadopon setame mesen me-et pen pajutpon. আজি সঁচাকে আনন্দিত, কাৰণ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ যি দল, এটা শ্ৰেষ্ঠ দল আৰু সঁচাকে মানে খুব আকৰ্ষণীয় আৰু খুব মৰম লগা সকলো ৰাইজৰ লগত থকা। আমি যি নিৰ্বাচন প্ৰচাৰ কৰা সময়ত ইমানেই আনন্দ উপভোগ কৰিছোঁ, মানুহে আগৰ দলবিলাকে গৈ তেওঁলোকে মানুহ কিনি কিনি আনি বা টকা পইচাৰে দি ইয়াত আনিব লগা হৈছিলে, কিন্তু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীক সকলোৱে আকোৱালি লৈছে আৰু আকোৱালি লোৱাৰ পাছত আমি মানে খুব আনন্দিত যে নিজে নিজে আহি পৰিছে আৰু নিমন্ত্ৰণ জনাইছে, আমাৰ গাঁৱত কিয় নাহে, কিয় নাহে, আমাৰ গাঁৱত কিয় নাহে, কিয় নাহে, এনে প্ৰতিটো গাঁৱৰ পৰাই আমাক মেছেজ, ফোন আৰু য'ত পাইছে তেনেকে কৈছে। খুব আনন্দ পাইছোঁ যে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ লগত কাৰ্যকৰ্তা হৈ যে মই আছোঁ। Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.